туристик кэшбэк кирәйләнеп кайта. 15 марттан Россия буенча сәяхәт итәргә теләүчеләр махсус программа буенча ташламалар белән файдалана ала. Хавымагыз эфирда интервью студияда Гөлсемә Эштанова. Туристик кэшбэк шартларынан якынрак танышыр өчен студияга Россия туристик индустрия союзының Башкортстан бүлекчәсе итәкчесе Урал Батыр милли туроператоры генераль директоры Киния Күскилдинне сакырдык. Хавымагыз. Киния Сәгайтович, шулай итеп, хәзер Россия буйлап сәяхәт иткәндә 15% түгел, 20% ташламадан файдаланырга мөмкин. Шулай итеп, шарттар менә якынрак таныштырырга бене. Әлбәттә, бу кэшбэк 2нче ел инде башланды. Беләһезме, аның үзенең аерым шарттары бар. Иң беренче ул мир картасы булырга тиешһездә. Уны теркәгәндән һуң үзегез күңелегезгә яткан юнәлеште һайлап аласыз. Кунакхананан алып, шифаханаларда туристик юлламалар буламы? Әгәр дә һайлап алганнарның түләһәгез, сезгә 3-5 көн эчендә 20% акча кире кайта. Менә шул мөмкинлек күп кенә кешеләргә үзебезнең илебезне күргән мөмкинлек бирелде инде үткән ел. Быелгы елда әгәр дә кэшбэктың беренче этабында апрельдән адагына хәтле булырга тиеш иде, ләкин 1 мартта бөтә буга бүленгән бюджеттагы акча бөтте дип әйтермен. Ләкин менә ошо көндәрдә тагы матур гына яңалык килде. 15 марттан алып кэшбэк дәвам итәсәк, һәм май айы беткәнсә без шунда юлламаларды 20% ташлама менән дип әйтермен алабыз. Бында май айының адагына тиклем без путевка алабыз, юлламалар алабыз. Әлбәттә, туризмдың югары сезоны булмаган вакытта кешеләр күбрәк ял итен, туристик базалар, кунакханалар килем алган өчен эшләнәләр инде ул. Иң беренчедән арзанракка хатып алып була, икенчедән безнең туризм сферасында эшләгән эшкуарларга зур ярдәмдә дип әйтермен. Яңгы көндәрдә июнь, июль, август айларында һез беләһегез, унда юллама алып була кыен. Онда кэшбэк юк. Был 1 майдан 9 майга булган ялдарды файдалы һәм күңелле үткәрү дә бәйле итеп әйтергә мөмкин. Тагы бер кэшбэк программа ул әлеге һаманда бара, тотынып кулланып була, ул да булса балаларның ялын оештыру, шулай бит. Ошо көндәрдә балалар кэшбэк программаһы эшләй башланы. Үткән ел безгә ул күрһәтте, ниндәй зур кызыксыну уяткан ата-әсәләрнең. Сөнки әгәр дә үзегезнең газиз балаларыгызды, yeğenләрегезне, yeğenсәрегезне ял итәргә балалар лагерьләренә ебәрәһегез икән, 50% һезнең шул картага федераль бюджеттан кайтасак. Безнең республика итәкчесе үзенең махсус карары менән кабул иткәндән соң өстәлмә безнең республиканың 30% кайтасак. Шуңа балаларның ялы 2% гомумән безнең дәүләт, хөкүмәт үз өстенә ала инде. Гомумән бына ошондай карарлардан соң һезгә мөрәҗәгать итүчеләр артамы? Әлбәттә, мөрәҗәгать итүчеләр арта. Уның үзенчәлекләре бар. Без бихисап ел инде туризм сферасында эшләйбез. Туроператорның кем икәненә игътибар юнәтелде. Кем генә теләй, ул унда юлламалар хата алмай. Уның яуаплыгы булырга тиеш. Уның страховкаһы булырга тиеш. Менә шул юнәлештә элекке вакытта туроператорда ситтә торып алган булса, хәзерге балалар кэшбэгы безнең туроператорлар аша таратыла. Ягъни туроператор ул сыратында ял иткән кеше өчен, турист өчен һәр вакыт җавап бирә. Әлбәттә, җаваплы, ул тур продукцияны үз өстенә җаваплылык ала, уның артында страховать иткән компаниялар бар. Берәй ни булып калса, туроператор кайтарырга тиеш инде. Һәм бына ошо туристик кэшбэктан файдаланып, мөгаен Башкортстанды күрергә теләүче туристлар да агымы артыр. Нимә күрһәтәбез без туристларга? Менә без бүген генә кайттык Мәскәү каласыннан, халыкара туристик күргәзмә анда эшләй, Интермаркет дип атала. Башкортстан делегация бик әүдем состав менән барды. Бик матур экспозиция бар анда. Безнең туризм буенча дәүләт комитеты эргәһендәге туризм үдәге бар. Улар бик әзерләнгәннәр. Бүгенге көндә анда эшләй әле. Бөтен Россия өчен безнең Башкортстаныбыз этнографик үзәк туризмы
үдәге булып, экологик туризм үдәге булып күбрәк танытылгандай инде дип әйтермен. Шуңа безнең республика килгән кеше күбрәк табигатьнең хозурлыгын күреп, табигать кусагында ялтып, һәм менә милли ашуды, милли традицияларны күрүдә якын күрәләр инде. Күрергә теләй турист, ә беҙ нимә тәҡдим итәбеҙ? Безнең тәҡдим итүсен байтаҡ ҡына туристик маршруттарыбыҙ бар. Ләкин безнең килгән туристарҙың һаны артыу сәбәпле беҙ нисәптер ныҡ уйланып әҙерләнеү юлындабыҙ, сөнки булған туристик базалар безнең талаптарға яуап бирмәй. Яғни уңайлыҡ та кәрәк, шулай бит? Беҙгә ҡунаҡҡа килгән кешегә уңайлыҡ та тәҡдим итергә тейеш. Хәҙер килгән туристар аҡсаһын түләргә риза, ләкин уңайлыҡтар да талап итәләр. Шуға ла мин үҙем шәхси фекерем ул, ғөмүмән ул килгән туристар өсөн төп үҙәк булып Өфө ҡалаһы буласаҡ. Өфө ҡалаһында заманса беҙҙең ҡунаҡханалар бар. Өфө ҡалаһын бер генә көндә күрһәтеп бөтөп булмай. Заманса ҡунаҡханаларҙа ял итеп, һәр бер көндә бер көн Бөрө яғына сығып йөрөп килгәндә, Нуриман яҡтарын күреп, Әлшәй яҡтарының Дәүләкән яҡтарына барып килеп, өсөнсө көн Салауат районын күреп, геопаркты күрһәтеп шулай бит. Әлбиттә, беҙҙең ғорур геопарктарыбыҙҙы нисек инде күрһәтмәйбеҙ инде. Рәсәйҙә беренсе әле. Беренсе геопарктар беҙҙең айы. Шуға мына беҙҙең уйыбыҙ буйынса ғөмүмән Өфө ҡалаһы да күберәк туристар тотормоҙ тип. Туристарҙың төрлөһө бар. Кемдер палаткала ял итергә риза. Улар өсөн айырым маршруттар буласаҡтар. Беҙҙең бит иң халыҡтың йөрөгәне ул элекке 9-нчы Бөтә Союз маршруты Ағиҙел буйлап ағыу. Шулай бит инде. Һеҙ күҙ алдына килтерәһегеҙҙер, Бөрйән районында нисә тиҫтә мең кеше йәй көнө анда ял иткәнен. Миллионлап тиҙәр, шулай бит. Рәсми һандар буйынса. Бигерәк ҙур һан әлбиттә, ләкин йөҙәр мең кеше, ләкин Рәсәйҙең географияһын анда яр буйында ултырып кына белеп була. Ҡайһы ҡаланан гына килмәйҙәр. Үҙенсәлекле, ҡыҙыҡ, хәҙерге заманда менә шул нейҙә Ағиҙел буйлап йөҙөү бик киң таралғанда инде. Һәм тағы ла бәлки ҡабатланыу булыр, әммә был мөһим мәсьәлә. Шулай бит, килгән ҡунаҡтарға уңайлыҡ күрһәтеү, сервис тәҡдим итеү. Бына ошо йәһәттән беҙҙең туристик операторҙарҙың үҙҙәренең айырым берләшмәһе лә бар. Һеҙҙең дәүләткә, хөкүмәткә моғайын тәҡдимдәрегеҙ ҙә барҙыр. Беләһегеҙме, ошо көндәрҙә генә ғөмүмән Рәсәй хөкүмәте кем ҡунаҡханалар төҙөй, туристик базалар төҙөй, уларҙы НДС-тан бушатты. Ул бик ҙур ярҙам булды. Тағы ла бер сара. Әлбиттә, 20% иң юғары НДС беҙҙең 20%. Бына туризм өлкәһендә ҡунаҡханалар төҙөгән, йүнәлештә эшләгән эшҡыуарҙары 20% һалымы бар ине. Бына хәҙер шунан бушатты. Һәм ошо көндәрҙә тиҫтәләгән эшҡыуарҙар ғөмүмән был йүнәлеште ҡыҙыҡ итеп тапты. Һәм киләсәктә лә мин хыялланам бына түгел, мин беләм, беҙҙең бер нисә шундай матур заманса талаптарға яуап биргән туристик базалар, глэмпингтар барлыҡҡа киләсәк. Яғни был бына ошо санкциялар һәм башҡа шундай иҡтисади ҡыйынлыҡтар тип әйтәйек, киреһенсә ул яңы мөмкинлек дип әйтергә мөмкин. Туризм өсөн әлбиттә, был сәйәси махсус операция барыуы, сит илдәрҙең ябылыуы беҙҙең эске туризм өсөн бик уңайлы мөмкинлек. Менә ул мөмкинлектә файдаланып ҡалыр кәрәк. Һәр ваҡытта әйтәм, беҙҙең туристарға беҙҙең еребеҙҙе килеп тапап китә тигеп ҡарауҙан беҙ киттек бит инде. Бер нисә йыл элек менән шундай ҡараш була торғайны. Хәҙер беҙ уларҙы инвестор тип ҡабул итәбеҙ. Ул кешеләр беҙгә килеп аҡса ҡалдыра, эш урындары булдырып китә. Уларҙы матур тип ҡаршы алыу, үҙебеҙҙең юлларҙы күрһәтеп, үҙебеҙҙең экологик таҙа ашһыу менән һыйлап ебәреү киләсәктә лә беҙҙең даими килем килтерә торған кәсеп булырға тейеш туризм тип уйлайым. Бына һеҙ ғөмүмән Рәсәйҙең байтаҡ ҡына тур операторҙары менән һәр ваҡыт даими аралашып тораһығыҙ. Бына ошо тур операторҙар беҙҙең Башҡортостан тураһында ни тиклем хәбәрҙәр, улар ни тиклем бына туристарын беҙгә, Башҡортостанға ял итергә, ебәрергә тәҡдим итә туристарына? Беләһегеҙме, беҙҙең бер-ике генә тур оператор шугында федераль тур операторҙар менән эшләй. Федераль тур операторҙар менән эшләү өсөн даими төркөмдәр булырға тейеш.
сезон башланмас бұрын қайы күнде һәм ул маршрут билгеләнергә тиеш. Ул юламалар хатыла башлай федераль туроператорлар маны. Мына без хәзер ошо Интермаркет күргәзмәһендә бик көчле федераль туроператор менән һөйләштек. Улар безгә чартер самолет менән чартер куюга ла риза. Мына хәзер без шул юнәлештә эшләйбез. Бу инде яңа мөмкинлек дип әйтергә мөмкин. Тагы Әлбәттә, бер самолетта 200-300 кеше килә икән ти. Безнең туризм сферасында эшләгән бөтә туроператорларга ла эш буласак. Мына шул юнәлештә эшләйбез инде. Күргәзмәлә безнең экспозицияны шугатын мактап, хуплап килүсе кешеләр күп булды. Кемдер Башкортстанда яңадан асты, онла дөрес итеп. Кемдер әле Башкортстан кайда икән дә белмәгән кешеләр булды. Но ләкин безнең менә шулай мотор үзебезне күрһәтү Башкортстанга килгән туристларның ханы быел әлбәттә бик күп буласак. Тагы бер юнәлеш ул безнең навигация. Һәр белүсә теплоходтар килә бит. Мин белүсә генә ошо көндә май айында һәм июнь айында 10 теплоходтан да ары кеше киләсәк. Бер теплоход Бер теплоходта 140-тан алып 220-250 кешегә хәтлем. Без бер теплоход етәкчеләре менән очраштык. Гомумән уларның 240 кеше килә һәм Өфе калаһында 2 көн туктаячактар. Безнең алып бара торган урындарды да билдерәнде. Шул Краснодар шифаханәһенә алып барып күрһәтәбез. Торатауды күрһәтәбез. Үзебезнең әлбәттә горурлыгыбыз балгорты тоткан умартасылыкны алып барып күрсәтсәкбез. Без алар менән хәзерге вакытта килешү төздек. Ничә кеше була, ничә автобус буласак, кайда ял итәсәктер, ниндәй аларның теләкләре бар, шуларны белештек. Үзенә карата финанс ягын һанап, шул юнәлештә эшләйбез. Ягъни хәзер инде туристларга шулай зур, яхшы тәкъдимдәр, уңайлыктар тәкъдим итеп, кунактарда кашаларга әзерләнергә калды. Әлбәттә. Вакыты бу әзрәк кенә бар. Сугала безгә, ләкин ашыгырга әле. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен, уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Россия тур индустрия союзының Башкортстан бүлекчәсе һәйәкчесе, Урал Батыр милли тур операторы генераль директоры Киния Кускилдин булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.